Hello loite ho, tuni hin Knowing kiti numei chapang khat in thil ahung lhung ding ahet jite film hi ana sei u hite. 1959 kum a hin numei chapang khat amin Lucinda kiti khat ana um in ahi. Amaho hi school akai uvin, hichea chun recess akilha uvin, avel a chun school chapang dang ho a-e uvin, ahivangin ama chu thipchan in aum in ahi. Recess phat ahung kichai phat chun Miss Taylor chun chapang ho chu ahung kou tup in, Lucinda chun ajah lou jeh in ama changin athah akou kit in ahi. Chujouvin classroom sunga a-o janu chun, jing hu eiho school hi alhangpi a min ahin hetna thei dinga kihong doh ding ahi jeh in, hiche nia hu competition, drawing competition khat um ding ahi jeh hin, imasang uva thil hung lhung ding ho natahsan penpen u jeh in, tin amaho chu ajihsah tai. Chapang ho chu athanom thei lheh jeng uvin, adei deu ajih uvin, alangkhat langa Lucinda hi, ama hi akithopi um bangin, o jat jat ama jah kham chun agingin, ama hin number tampi ajih in, hiche number ho chu ajih chai masangin a-o janu chun a paper u ahin lahpeh tauvin ahi. Phat ahung kichai a, chapang ho thil jih jouse ahin lahdoh u chu time capsule kiti tiffin tobang khat sunga akoi uvin, ajing nikho chun William Dawes kiti elementary school a principal pa chun mi jouse chu lemna ana nei in hiti hin asei in ahi. Hiche time capsule sunga thil kikhum ho hi kum 50 jou le kiladoh ding ahi tin jong asei ben ahi. Time capsule avui jou jou chun Miss Taylor chun Lucinda aumna pat a aman chu amu phat in staff ho le midang dang ho chun school sunga chun Lucinda ahol tauvin ahi. Miss Taylor chu in noi lamin ahung in ahile, o khat aja in aman jong kot chu ahong doh in ahile, Lucinda kicha tah a ana um chu amudoh in ahi. Chuin Lucinda akhut a thi aman in, banga number ana jih in, hiche a number jih chu injou langa lekha a ana jih lhinglou ho sese chu ahi. Chuin a-o janu kom uva, kabilkol a hin o ipi ipi ham aging e, chu hi neisuhthip peh in tin jong asei in ahi. Phat sot tah a kum 50 jou ahin John kiti astrophysicist khat ana kimu in ahi. Ama hi ajinu hinkho meikahna khat a ana bei jeh hin ama hi alungcham kim louvin heartbroken ahi hi jengin, ajinu abei a kon hin hinkho hi ipi ham ti jong ahin hetai. Pasal chapang Caleb kiti khat anei lhonin ama hinkho jong hi ahahsa lheh jengin ahi. Caleb chu William Dawes Elementary School a akaijin, amaho school chu kum 50 ahung lhin phat in, phat masa time capsule ana vui u chu lahdoh ding atiuvin, a-o jaluinu Miss Taylor chu chief guest a pansah uvin, time capsule chu ahin ladoh uvin, envelope sunga lekha kikhum ho chu chapang ho chu ahoppeh tauvin ahi. Caleb in envelope chu ahong doh in ahile, midang a drawing kijih tobang hilouvin, Lucinda in number ana jih ho chu ana hitai. Aman jong number ho avet jou jou a chun, alungthim a chun o tampi agingin, gal a mi khat ding tobang amun, avel vet kit in ahile, amu tapon ahi. Caleb in alhun lhun chun apa koma, kaloi ho koma kagidei tin aseiyin, akihou laitah lhon chun, Caleb hin thilpoh chu John chun amun, hicheho tobang hi ina nahin poh lou ding hichu me tin aseiyin, John in Caleb amutsah jou jou a chun number kijih ho chu aven, ama jong alungdong lheh jeng tai. Lekha chunga chun jukhon chu akoi in ahile, number kitoh chat khat amun, aman jong ipi kisei ham tin whiteboard a chun ajih in ahile, September date 9, 2001 chu ahung hitan ahi. Hiche ni chu Twin Tower asetna mi 2996 athi chung chu ahi. Hitia thilsoh ahin mudoh phat chun, John in jong whiteboard a number ho chu kholtoh dingin ahin jih pan tai. Hichea kipat a chun John in kum le lha chule mi hinkho beijat le abeilonau ajih ho chu ahin hetai. Hiche ho chu ling kihot, twilit chule gari accident ahilouleh meikah ti ho hi ahung hitai. Hiche thilsoh hi 1959 a pat a 2009 kikah a hi thilsoh ho ngan ana hitai. Date ho chu asan in ajih in, ahinkho beijat ho chu blue in ajih in, ahivangin number phetpi chu ama hin ajih ana kholdoh jou pon ahi. Ajing jingin John chu Curly Field koma ahungin banga number kijih ho chu aseipeh tai. Hiche lai thil kijih ho hi boina jat chom chom a mi hinkho bei chule thilsoh ho chungchanga hi hetdohsah a kijihdoh toh kilouve tin aseiyin, chujongle John jinu athinu jong chu ana kijih in ahi. Chuin John in number hi jat thum ahum e, ven, jinga jong hu hoilai ham khat a hi mi 81 thi ding ahi tin aseiyin ahi. John in hitia asei vang a chun Phil chun ana tahsan poi. Mi hiche lai number kijih ho hi number kihelou jong tampi aum e. Mi khat in kichepna a mo jih jih hinte tin John thusei chu ana nahsah pon ahi. John in number kijih chungchang chu ahet gel nom jeh in Lucinda te ojanu Miss Taylor koma chun ahung in ahi. Chuin Lucinda thil jih chu ahin choidoh in, ojanu chun hiche hi Lucinda jih mong mong ahi, nikhat kahol mo uvin, school noi lama kaga chen ahile khut thi hen hun in, bangin number ana jih in, chujongle ama hin kabilkol a o kidang dang kajai, nei suhthip peh in tin asei in. Chujouvin John in jong Lucinda chu kimupi ding atile, sot lai peh in Lucinda chu drug overdose in ahinkho ana bei tai. Ajing nikho in John chu mi toh phone a kihou laitah in melhetlou mi ni hi a in masang uva ahung lhun in, Caleb chu imacha jong seilouvin song khat ape lhun in ahi. Chuin John jong alungdong behseh phat chun achapa koma chun ahung in, melhetlou mi ho koma kidalsen tin insunga asol lut tai. John in Lucinda chungchang ahol laitah hin anung langa konin a unu Grace in ahung sukit in ahi. Chuin a unu chun John koma, phat sot tahpi eiho in koi kimuto lounau asot tai, hepa hung kimupin tin John koma chun asei tai. Amaho inko kikah a, a Pathen hou hi achom chom ahi jeh hin John hi ana nom pon ahi. Ajing jingin John chu Caleb la dingin ache in ahile, lampi a traffic jam ahi phat chun, chena ding velna ding lam aum tapoi. Aman jong GPS chu aven ahile, number akholdoh mo kei chu ahin mudoh tai. GPS a kona chun aman jong thil asona ding mun ho chu ahin hetan. Aman jong traffic hi ipi ti mong mong ham tin akum lhain agave tai. Phat chomkhat jouvin thil kidang tah chu ahung soh tai. Vanleng chu lampi ahin hot pah in, mi tampi huhdoh jou louvin ahinkho ana bei in ahi. John in lekha number kijih banga atah atah a thil ahung soh phat chun aman jong thusoh a thil ahet be nom jeh chun aven ahile, amu bang bangin mi 81 ahinkho ana bei in ahi. Hiche na jan a chun Caleb a imut pet in melhetlou mi khat ahung in window lang chu Caleb avetsah in phat hung lhung ding ho chu avetsah tai. Chujouvin Caleb ahung peng in ahile, apa chu Caleb room a ahung lhai tou jel in achapa chu akoi tai. Hiche pettah chun window a John in mi khat amu in, aman jong adel in agahol in ahile, vangset umtah in ana mu tapoi. Ajing jingkah in John chu museum a achen, numei chapang khat le anu amu in, aman jong hiche numeinu koma chun ache in, kihettopina numeinu chu amin adong in ahile, Diana ahi. Ama hi Lucinda chanu ahi. Chuin John in Diana koma, ken nang kahin jui lona pen chu ahile, Lucinda chanu nahi jeh ahi, tin asei in ahile, Diana jong anu min ahin phah chun alhisoh kigo in, chuin John in Diana koma, nanu hin achapan laiya number jih ho hi aguilhun soh kei jeh chun, tuhin number ni bou akivat tai. Khat hi thaini October 19 ni le mi 33 thi ding ahi. Hiche jeh a hi nakithopina kangaichai, tin Diana koma chun asei in ahile, Diana chun, ken nang nakithopi thei ponge, tin achanu toh chun ache tai. In alhun lhun chun TV a thusoh khat na chun terrorist attack um thei ahi, tin aman jong lekha number chu GPS a ahol in ahile, subway station khat amu tai. Hiche lai a um police ho koma hiti ti thil soh thei ahi, tin aseipeh tai. John jong subway station langa agachen, mi khat terrorist dinga aginmo pa chu adel in ahile, police hon jong ahin jui uvin, ama chu aman uvin ahile, thil lekha, disc ho ana hin. Hiche pettah chun anung lang uva train khat brake neilouva ahung lhai pei in, hiche lai subway station a chun mi tampi ana that in, hiche lai lekha kijih chu ana dih kit tan ahi. Chujou chun vutvai lah a ahingdoh ho sese John lamkaina in ahung doh uvin, firefighter ho chun ahung kithopi uvin ahi. John jong in ahung kile le a, a in a chun Diana le achanu chun ana ngah in ahi. Chuin Diana in thilsoh ding akichaina pen chu ahile October 19 ahi. Lucinda in kathi ding ahi ti ni chu ahi. Hiche ni kaseidoh louna chu ahile, mi khat thi ding kahet jeh a hi kana seipeh louna ahi, tin asei e. Chujouvin Diana in Lucinda ana umna in le mi jouse kimusah louva ana kiselna ji in a chun John ahin pui tai. Chuin amanin October 19 koma kijih chu 33 dan in agel lhon in, agel gel lhon in ahile 33 hitalouvin double E ana hitai. Amanin jong hiche hi mi min hiding ahi tin insunga ahung lut lhon in, amanin jong EE kiseina chu ipi ham tin ahol lhon in ahile, everyone else kitina ahin, mi jouse hi thi ding ahi, Chujouvin John in song tampi amun, melhetlou hon Caleb ana peh tabang chu ana hitai. Alangkhat langa Abby le Caleb chu gari sunga anu le apa hon chu anga laitah hon hin melhetlou mi themkhat ahungin, amani hi hungin tin akou lhonin ahile, Abby chu ache deh chanin, hiche pettah chun Caleb in gari horn chu amet ahile, John chu ahung lhaidoh in, ahivangin melhetlou miho chu ana um tapouve. Chuin John in mi khat amu chipchip in aman jong adel in, ipi nangaichat ham tin adongin ahile, khatpan jong ima donbut louvin akam ahin kah in, torch light tabang avahsah in ama jong amang paipai tai. Chujouvin inlam ahung kileuvin, Lucinda in mi jouse thi ding ahi ti asei chu ahin geldoh uvin, hiche ni jan chu amaho a dinga jan chaina chu ahung hitai. Ajing jingkah John akitho tho chun Abby drawing chu aven ahile, thilsoh ding chu ahin hedoh tai. Chuin aman jong ipi ipi ti ding ham tin ahin khol pan tan ahile, nisa hi hattah a hung um ding, chule solar system a planet jouse ahin suhkeh ding ti hi ahin hedoh tai. Chujouvin nisa vah dan le nisa hat dan ho kholtohna lama agache in nisa chu ahin check tan ahile, phat chomkhat joule nisa hu hattah khat in leiset chung hi ahin phah vah ding hi ahin hetai. Chujouvin inlam ahung kile in abon uva Diana aneo lai kichepna jeh a chu kisel dingin akitem uvin, chujouvin John chu Caleb kouvin ahungin ahile, Lucinda in number ana jih tabang bang chu aman jong ana jih kit tai. Hiti ahi phat chun Lucinda in ahin laiya kum 50 masanga school kotna ana jih chu achaina ana hi ding phat chun aman jong school a agache in hiche kot chu ahin kallhan kholdoh dingin ahin kichai tai. Diana chu akihinso nom jeh in chapang teni chu gari sunga ahin tousah in a inlam uva ahung tauvin ahi. John in jong kotna thil kijih chu ahin kholdoh tan, aman jong GPS a aven ahile, kihinsona thei ding mun hinte tin, inlama ahung kile in Diana le chapang teni chu aven ahile ana um tapoi. Hichun chapang teni le Diana nung chu ahin jui tai. Diana jong mun khat a thao akithun pan ahile, TV a chun government hon ahithei le mi jouse kichih thei uvin thil aboi khat hung um ding ahi tin asei uvin. Chujouvin Diana chun John chu phone abol in, chuin John in Diana koma kihinsona ding nadei le Lucinda umna mun chu hung hipen ding ahi, ama lekha jih dungjuiya atile Diana vang ana nom poi. Hitia kihou laitah hon a chun melhetlou khat in Diana gari a chapang teni toh gari chu ana gu in, aman jong mi khat gari ahin gun ahile, vangset umtah in gari lentah khat in ana tat kha in, anu sei dungjuiyin angong gu ana bong in, pung 12 kitoh chan in ahinkho ana bai tai. Chujouvin John jong Lucinda umna lang in a chun ahungin, gari lampi chun ahung phei in ahile, tola songvom tampi ahin mun, aman jong melhetlou ho chu amun akap kigon ahile, anung langa konin achapa chu ahungin apa chu ahin khamin, phat jousea amaho hin iven jing u ahi, hinkho nomtah a man ding nati ahile amaho toh kilhon ding ahi tin achapa chun apa koma asei tai. Aumdan hi melhetlou ho hin leiset chunga thilsoh ho ding hi aum phat le amaho hin ahin hetsah jiu ahi. Chujouvin chunglanga konin ipi ham khat ahung vah in, John in jong che phat nahitai tin asei in ahile, hiche laiya melhetlou ho toh kilhon ding ho chu chapang ho bou ahi jeh in amani pacha jong akivailhah lhon tai. Hichun melhetlou pa chu ahung bang satsat in chapang pa chu akai in vanleng tobang a chun atouvin, chujouvin leiset chunga chun hiche ho tobang jouse chu tampi tah alengtou uvin amang tan ahi. John ahung khang in ahile kho ahung vah tai. Chuin John jong chu aunu te in lama ahung phei in, aunu koma chun Caleb adamdam nai tin akikoi lhon in, apa toh jong akikoi in, amaho inko akikoi uvin ahile, hiche nisa kona mei hattah chu ahung um tan, leiset chung chu akichai in mi jouse chu ana thi tan ahi. Alangkhat langa vanleng tobang chun chapang jouse mun chom chom a adalhah in, chuin Caleb le Amy chu thingphung lentah khat umna langa chun ache lhon in ahi. Thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam u hite. Thusim hi nangainom ahile like, subscribe, share ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.